Lamdam asida khundaminariba Yelhoumee sing Amatani Haibagi Wakhallonda Pangthokkadaba Manipur Indigenous Peoples Cultural Exchange Scam Tourism Promotional Festival Lisingani Kunmarige Saba Pumnamak Loire Haina Indigenous Peoples Forum President Asang Kasarna Fongdurakle Wafam ase ngasi North AOC da leiba Manipur Tourism Office ta Festival asiga marilay na pangthokpa Paugi mifam amada mahakna fongdokhibani Paugi mifam aduda Festival asiga marilay na semkiba Subcommittee gi Chairman su Oripa Asang Kasarna Hai Indigenous Peoples Forum na Yumbu Oiraga Kamjong District ke Manung Chanalaiba Chadong New Tourist Destination da Festival asi Manipur United by Diversity Haiba theme da Pangthokkadabani Festival asi Pangthokkadoriba Numit Singh Haibadi Lakliba Tang Kunmapan amasung Kuntrada Ban Blockade Amadi Rally na Chengba Amata Tobiganu Festival asi Yelhoumee Singh Amato Oina Chatminanaba Amadi Yellow Furup Singh Kanabagi Pandam da Pangthokkadabani Maramaduna Festival asida Yelhoumee Khudingmak Saruk Yabiyo Hainasu Mahakna Miyamda Apil Tokhe Mahakna Hai Festival asi Pangthok Nabaki Damak State ki Thakta Committee ama semle Committee asigi makhada tongan ba Yellow Furup ki miyoi kun taretna member oiba subcommittee amasu semle lamdam asigi tongan ba Yellow Furup ki luchingba amadi tampak ki ichilinau sing yauna Pangthokkadaba festival asida tongan ba Furup singi folk song amadi traditional dance na chingba kya su pangthokani haina mahakna fongdokhe paugi mifam aduda asang kasarna makhata na hai hojik thokliba lan asina Manipur gi mingchat aduki matik thihale Wakhallonda kharana Manipur tukaina bokponabada miyam ning hanare amaromda lan tauri haiduna Yelhoumee singi oiba thabak thoram sing leblabadi maithi bahaibadu oigani Manipur kansi hairabadi Yelhoumee sing nungsi chanana leiminaba mathau tai ningsing bathoktraba matamdagi khunda leitaminaraklaba Yelhoumee singi marakta khenaba karisu leite ipa ipu haktaktagi leiraklaba Yelhoumee singi nungsi mari adu ngasi maksu leiri haipa ekoi punna utminasi Hojik thokliba lan asida Naga sing neutral oina lay Nagana khundaba mafam singda lan laite masina Naga amasung Meitei nungsi chanan leiminari haibadu takle amaromda Naga amasung Kuki ani gi marakta yengthinaba karisu laite maramaduna Pangthokkadoriba festival ase politics ki oiba mityengda pusinbiganu haina asang kasarna makhatana fongdokhe Manipur da thokliba issue lan sena akhoi Manipur gi maithiba ichat mayam mapanda chathan be yaroi mafam kharada gyan tadaba natraga karan taba natraga thuka gen toba mafam kharada kalup kharada irang tawjaba wani aina haichaning badi Manipur gi indigenous people Yelhoumee thaina leiminari ba akhoi marak da karimata differences leite akhoi marak da khenaba khanaba chainaba leite akhoi peaceful coexistence since time immemorial lay objection adu lay haibagi akhoi madu ki strengthen tahonse show tahonse aduna akhoi gi lakataba festival se Manipur da leiminari ba indigenous people kanglu khudimak se nungsi chanana akhoi amuk leiminaba akhoi indigenous people mayam se karmaina kamsara haibagi nungsina bagi amatam get together punbagi style system da masi culture exchange se festival se sinjabani haibase aina praja mayam da masi sengna khanghaninge